Intay amin ikanta, ragsaken kapya, pagyamanan ti Ama, tiyayaken imbag na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, ada kumakada kayo. Kakabsat, nagtultuloy, ti panagdalyasat tayo, nga agturong, iti naununeg, alangin-langin, iti Diyos, ken iti pada a tao. Iti naisang sangayan nawagas, kakabsat, hintay man iraman, kadagiti karkararag tayo, dagiti kakabsat tayo, nga mataltalipungaw, makumkumikuman, kadagiti nagado, nga parikot dadagsen iti biyag, kadagiti kakabsat tayo nga nagmula piman iti tabako. Ket ni daytoy nga panagtudo na duwang aldawan nang didigra kadagita nga mulmula. Kastapay kada tayo nga da itata iti daytoy nga nasanto na misa kang runaan na unay kadagiti addaan parikot dadagsen problema. Kakabsat, sumakdo tayo iti panulong kaasi ayat manipod iti Dios tayo. Tapno iso kuma iti mangidaldalan kada tayo, mangtedlawag kadagiti problema ken parikot tayo. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, tapno may karitaya makiranod kadagiti nasantuan na misteryo. Kuna tayo si papakumbaba, agkonfesarak iti Dios aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, kasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isong agpakpakaasi ak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen, kadagiti aming anghel ken sa santo, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasid akuma iti Apo tayo a Dios. Kasya na tay kumati man nakabali na Dios, ket kalpasan ti panakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Idaydayaw tayo iti Dios, ikanta tayo iti Gloria na. Gloria iti Dios, ti kangatuan, ket dito'y nagakapya, kadagiti tattao anaing bagti panag naknakemda, ibunan nagdaka, itanog nakapagrukbaban daka daydaya, wenda ka agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan, Apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama, aman nakabalin namin, ket sika, Apo mi a Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan,
sika mangika, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami, sika mangika, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy arararaw mi, sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Ipaay mo kadi o Apo ket Dios mi, ada kami nga agdaydayaw ken ka iti amin nga isip mi, ken ayayatan mi dagiti amin at tao iti umisu a panagayat. Dawatan mi daytoy gapo ken Hesu Kristo nga anak mo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan inggan. Ti maibasa na daw iti libro ni Propeta Jeremias. Iti tiyempo ni Hosias, kinuna ti Apo kanyak. Pinili ka sakbay ti panakabukel mo, dinutukan ka sakbay ti panakayanak mo. Tinudingan ka a propeta kadagiti nasyon, tumurod ka ket inkaibaga kadakwada, tanyaman nga ibilin ko. Di mo kabuteng ida, tano agbuteng ka, at addanto a pagbutngya iti sanguda. Busuren da kanto dagiti amin at tao dito'y daga. Busuren da kanto met dagiti ari iti Huda. Dagiti agtuturay, dagiti papadi ken dagiti tattao. Ngem parmikento ida, mayarig kanto iti nasariked-kedan a syudad. Kas kanto ti landok nga adigi ken bakod a bronse. Di da kanto maparmek agsipud taddaak to amang salaknib ken ka, kuna ti Apo, ti sao ti Apo. Ikankantak to ti panangisalakan mo. Natalgedak o Apo, no addaak iti sidong mo. Di mo kadi palubos ti pan nakaparmek ko. Gaputo na linteg ka, tulungan ken alawen na. Wen ipangag ken salakan na. Sika kumati na talged da bato a pagkamangak, natibker a sariked-ked amang salaknib kanya. Sika ti kamang ko, sika ti salinong ko. Ispalen nak o Diyos ti panakabalin dagiti nadangkes. Ispalen nak iti ima dagiti nadawel ken managdakdakes. Sika o Apo Diyos tiyan tinamnamak. Manipod kinaubing ko sikan tinagtalka. Sika ti tagtaklinak iti unos ti panagbiag ko. Sinalakniban nak manipod panakayanak ko. Saritaek to ti kinalinteg mo, sa wekto nga agmalmalem ti panakaisalakan mo. Insuro nak o Diyos manipod kinaubing ko,
Ket agpapan ita, sarasarita ek paylaeng dagiti nakaskas daaw nga aramid mo. Ti may basa, naadaw iti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Tarigagayan nyo kuma dagiti nasaysaya at sagot, ket ti pakitak kada kayo tinasaysaya at payadalan. Uray no makasauak kadagiti pagsasao, dagiti tattao wenno dagiti angheles, ngem no awan ayat kanyak, nakarkaro akpay ngem makatitileng nga aweg ti gansa. Wenno naringgur nga uni ti piyang-piyang. Uray no nalaingak ang mga saba, uray no maawatak amin na palimed, uray no napigsa ti pammatik, tapno mayalis ko dagiti bantay, ngem no awan nayat kanyak, awan selserbik. Uray no ipadawat ko ti amin nga da kanyak, ken uray paited ko ti bagik tapno mapuuran. Ngem no awan met ayat kanyak, awan magangganab ko. Ti ayat, naanos ken naasi, saan na naimon, wenno napasindayag, wenno natangsit. Saan na naalas ti kababalin na, wenno naimot, wenno nalakang agpungtot. Awan nimimpen na asakit tinakem, saan na pagragsakan ti dakes, pagragsakan na ket di ti kinapudno. Ti ayat, ito red na amin na banag, mamati ti amin, mangnamnamay ti amin, ibturad na amin. Saan ngagpatingga ti ayat? Adda dagiti naipaltiing nga kaskasaba, ngem saan da ngagpaot. Adda dagiti sagot tamang ted, iti kabailan nga agsao iti sabali a pagsasao, ngem aggibos danto. Adda pa nakaammo, ngem lumabas to. Saan pa yanan anay ti ammo tayo, kastamet dagiti naipaltiing nga kaskasaba, ngam intundum teng tinan anay banag, agpukaw ton ti adda pagkurangan na. Idi ubingak, inuubing ti panagsaok, ti panagriknak ken ti panagpanunot ko. Itata nataingan akon, inidyakon dagiti inuubing nga ugalik. Ti makita tayo ita, kasla na ko drep aladawan ni ti sarbing. Ngem makita tayton ni ti rupan-rupa. Adda pagkurangan ti amok ita, ngem kalpasan na, nananayton nakas ti panakaammo ti Diyos kanyak. Dagitoy tagtali na ed di tagnanayon. Pamati, namnama, ayat. Ngem ti kang runaan kadagitoy, isu ti ayat. Ti sao ti apo. Lempay. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Simrek ni Jesus iti sinagoga. Ket kinuna dagiti tattao. Itang aldaw natungpalen daytoy apaset ti nasantuan na surat anang ngegyo ana ibasa. Dinaydayaw dagiti amin na tao, ket nasdaaw da kadagiti agkakapintas nga imbalikas na. Kinunada, saan aya nga iso ti anak ni Jose? Ngem simungbat ni Jesus,
Awan duadwa nga ibagayo kanyak daytoy a pagsasao. Doktor, agasam tabagim. Kunayo nga tapay, aramidam daytoy ilim, aramidam ditoy ilim, dagiti nadamag mi nga inararamid mo, ijay Kapernaum. Inayon pa ni Jesus, ibagak kada kayo, nga awan profeta a mapadayawan iti ili na metlaeng. Dengganyo daytoy, pudno nga ado dagiti balo iti Israel, iti tiyempo ni Elias. Tallo ket gudwa atawen idi asaan a nagtudo. Ket napasamak tinakaro abisin iti amin na daga. Ngem awan kadakwada tinakaibaunan ni Elias no dilaeng iti maysa abalo ijay Serepta. Maysa nga ili ijay Sidon. Adumet dagiti agkukutel iti Israel iti tiyempo ni Profeta Eliseo. Ngem awan kadakwada ti naimbagan malaksid ni Naaman at taga Syria. Kasta unay ti pungtot dagiti amin na tao anakangeg iti daytoy. Timmakderda sada ginuyod-guyod ni Jesus nga inruwar iti ili. Impanda iti tapaw ti bantay anakabangunan iti ilida tapno itapwakda iti derraas. Ngem nagna ni Jesus iti nagbabaetanda ket pimmanaw. Ti Ebanghelyo ti Apo. Panangaklon, acceptance. Kakabsat, palubusan dakman nga mangiranod ti sumagmamano pagpampanunutan may panggap iti daytoy a tema. Naadaw metlaeng kadagiti nasantuan a may basa kang runaan na unay iti Ebanghelyo anang ngegan tayo. Acceptance. Maysa kadagiti kapatgan karirik na titunggal maysa kada tayo ket iti panakaamiris abigbigbigen aklunen ayaten ti sabali a tao iti kinasyasino ken iti kabuklan na katatao. Di ka din? Nagpaiduma daytoy nga karirik na. Kung ikaw ay tinatanggap ng ibang tao sa kung ano ka man, that's a fundamental value for people. And tunggal may sa kada tayo, kasapulan na data. Acceptance. Isungarod nga marigatan tayo launay no ti sabali a tao sa anda a maaklon ti kagagagalad tayo. One of the most painful experiences is rejection. Nagsakit launay. Aglalo no iti mangumsiken ka ay ket dagiti mismo nga ingungutem wenno dagiti mismo nga asidegken ka. Nagsakit a panunuten. Isungarod nga aramidan tayo iti amin-amin. Tapno agbalin tayo a kaayat-ayat. Tapno agbalin tayo nga katanggap-tanggap. Aday ti talo nga puntos kakabsat nga kayat ko nga iranod may panggep iti daytoy nga puntos, daytoy nga tema. Panangaklon. Tapno mapalawa iti panirigan tayo. Umuna, let us speak with regard to social acceptance. With regard to the issue or to the theme, to the idea of the so-called social acceptance. Iti Ebanghelyo anang ngegan tayo, kalpasan ang nagsao ni Jesus kadagiti tattao iti uneg iti sinagoga, no malagipyo daytoy tay katuloy tay Ebanghelyo anang ngegan tayo idinapan a Domingo. Ano sa dino ni Jesus imbasa na dayta apaset iti libro ni Profeta Isaias. Ket kalpasan nga inlawlawag na, kalpasan nga ingunam-gunam na, nga natungpalen, dagitoy nga paset, iti inbasa na, itamet laeng nga aldaw, ingunam-gunam na, nangigan tayo iti Ebanghelyo, itatangal daw, dinaydayaw, dagiti amin na tattao, iti dagita nga adda, iti uneg ti sinagoga,
ket nagsidaaw da kadagiti agkakapintas nga imbalikas na. Pinalakpakan dagiti tattao, agbilbilib dala unay. Okay na okay ni Jesus kadagiti tattao. No Facebook kuma iti platform daytoy nga kanito iti kabibiyag ni Apo Jesus ay super like dagiti tattao ken kuana. No kitaan tayo ti kabuklan iti ebanghelyo ada dagiti kanito no malagi tayo dayta nga paset iti ebanghelyo dayta nga finding of Jesus in the temple idi nga imanugot ni Apo Jesus iti pagayatan ni Apo Santa Maria ken ni Apo Jose ket simurot a nagawid iti pagtainganda sa Jay Nazareth nangegan tayo anay tukit dimmakkel ni Jesus iti bagi ken sirib ket immadadda ti panakaayayo ken kuana ti Dios ken dagiti tattao katanggap-tanggap si Jesus sa ibang tao iti imatang dagiti naganak ken kuana ken iti mismo nga amana sa dilangit. Ngem nagpaiduma kakabsat iti ebanghelyo anang ngagantayo yan tangay ta iti isumet laeng nga ebanghelyo nang ngagantayo akalpasan na pinalakpakan dagiti tattao ni Jesus dagiti metlaeng a grupo isumet laeng a tattao ti mismo anang umsi ken Jesus kinunkunada saan aya nga iso ti anak ni David kuno ti anak ni Jose ket kayat dapayan piman apapatayon papanawon iti maudi a paset iti ebanghelyo idi ang nagasangan da kadagiti balikas nga nagaon kadagiti bibig na kastansa no magasangan tayo arig na numabalbalin itakwak tayon ti deraas dayta nga nagsao kas nanggigan tayo impanaw da iti tapaw ti bantay wenno impanda iti tapaw ti bantay ang nakabangunan iti ilida tapno itapwak da iti deraas. Kakabsat, we see in our gospel the importance of social acceptance and at the same time the pains of social pressure or the so-called rejection. Kada dito'y may isang istorya ti may sa abaknang manakimisa launay kakabsat daytoy abaknang mapansin mo daytoy abaknang yan tangay ta manakimisa ket talaga no agarwat istaltupe ison sa iti kaadaan ti kadakkelan nga aritos no agdalyasat kayo kakabsat tano dati maimatangan niyo nga nadadael nga lugan tikat din dati ikabil da nga triangulo di jay sakbay ti lugan ken kalpasan ti lugan kas lakas di kadakkel tay aritos de tanga bakit ket agayamuom iti sibubukel asimbaan ti banglo dayta abakit no kitaem nakapudpudaw ti rupa na ngem tay takyag na kulay brown mat one time daytoy abakit nangiranod iti kapadasan na life experiences na iti 7 last words dayta akanito ano sa dino iti Good Friday at dadagiti mapili nga mangiranod iti life experiences da tikat din malagi piyo po ket natakwatak ng ngeg ko naigunam-gunam akastagayam iti kagagalad daytoy abakit yan tangay ta idi ubing pailang agbubuteg na ulilan ti ama ken inana ket dimmakkel kadagiti anti ken kadagiti kakasinsin na ket piman saan na nga narikna ti ayat ken dungo dagitang kakabagyan na ket
iti riknana na adipan. Isu iti dayta nga mababaon, matagtagabo. Isu nga simken iti panunot na no makaadalak tulaeng ukis ti sabayaw. Punan. Ket pudno, idi nga nakaadal bimmaknang lauray lang nga. Ket iti bukang bibig na sino itatan ti matagtagabo. Kakabsat kayat tayman wenno saan we act in such a way that we adjust to the perspective of people around us. Dikat din, we are configured and reconfigured nga agbalin akas kadagiti balikas wano agadjust kadagiti balikas amang mangeg tayo asayang gusing ti sabali a tao. Social pressure. Kakabsat, pudno, napateg iti social acceptance. Ngem no ti aramidan tayo, ket nakabase laeng, wenno dagitoy abambanag, na dumaduma abambanag, nga aramidan tayo, ket ipakpakat tayo, tapno laeng maaklon ti sabali a tao, ay, ubaw. Awan ka SS kan, dagitoy nga aramid. No iti bukang bibig mo, baka no adda iti makunati sa bali a tao, no diyak nga aramidan daytoy. Kasla ka, daytay nang ngegan tayo iti umuna ang may basa. Wano daytoy may kadwa ang may basa. Ano sa dino, agar aramid iti nasayaat, ngem awan ayat. Awan ayat. Nga gaon ti puso, kadagita nga aramidan. Iso nga napateg ti familia. Dikat din kakabsat, saan tayo nga pinili, dagiti kameng iti familia. Iso nga rod nga kasapulan ti acceptance. No awan ti panangaklon, iti mismo nga kameng ti familia, it is as if you are living in hell. Life would be a living hell. No iti mismo nga naganakken ka, saan mo nga marikna iti ayat, dungo, panang taripato, no iti mismo nga anak mo, putot mo, piman nagrigat nga paisuro, ket idin nga kayanan at umakder, iti bukod na nga saka, awanen, iti kaamam muna. Life seems to be a living hell. Kakabsat, nalabit, nabasa yon, dahito nga nobela, manipod ka ni Victor Hugo. Nagbalin pa yan nga may saan nalatak nga musical play, Les Miserables. Nabuya yon na po? Les Miserables. Nabuya mo ng kal? Ampay. Nagpintas nga musical play kakabsat. Ket igunam-gunam na iti daytoy nga musical play, iti bilag, iti panangaklon, the power or the life empowering act of acceptance. What makes this novel, what makes this musical play so spectacular, what gives color to this story is the mercy and compassion and that seemingly foolish acceptance of Bishop Myriel to Jean Valjean. May sa kadagiti main characters iti daytoy nga musical play ket ni Jean Valjean. May sa nga ex-convict na ikulong yan tangay ta nagtakaw iti may sa nga loaf iti tinapay gardenia nagtakaw ket naikulong iti 19 years agasam dayta yan tangay ta mabisbisin dagiti kameng ti pamilyana. Ngem kalpasan iti 19 years ti uneg ti pagbaludan kayat na kumay iti mga barwanan awan piman iti mga klon ken kuana amutay met ti rigat ti ex-convict dikat din nagrigat nga ng sarak iti trabaho wenno iti pagtaingan nga mga klon ken kuana ngem
adda itinang padagos ken kuana. May isa nga obispo ni Bishop Miriel. Ket ni Bishop Miriel in talagamot ang in bilang na kas napateg nga bisita ni Jean Valjean, pinakan na, inikan na ti arwaten, pinaturog na, pinadagos na. Ngampiman, ititeng nga ti rabii, nangalay ti siguran ni Jean Valjean, ket piman, tinakaw na maten, nagitang agkakangina, nga gamit iti daytang kumbento, dagitang silverware, kalis, antik nga krusifihyo kanda dumapay intaray na ngem natakwatan dagiti pulisya dayta nga inaramid na ket sakbay nga misa iti kabigatan sumuno nga aldaw daytoy nga obispo indatagda ken kuana dayta nga Jean Valjean ket kinunada adtoy tay nagtakaw dagiti alikamem apo anya ti kayat mo nga aramidan ken kuana. Ngem kakabsat nagpintas, nagpaiduma. Daytoy nga inaramid, daytoy nga obispo. Kinunana, no, he did not steal those things from me. Actually, I give them to him as a gift. Actually, adapay itinalipatam. Saan mo pa nga naala, daytoy kandelabra na panainala. Tay kanginginaan nga kandelabra, iti altar, ti simbaan sanan to inted. Ken ni Jean Valjean. And because of that foolish acceptance of that bishop, adda iti panagbalbaliw iti kagagalad katatao ni Jean Valjean. And he became, or he reinvented himself and became, and assumed the name Madeleine. And the rest was history. He took care of Fantine and Cosette against all odds. Ado kada tayo ti parish workers, di din apo. Siya sino dagiti sisa man nariwidwid ditoy, apo tayag naman ti imada. Ada sisa man nariwidwid ni ante, may sam ante, may sam. Adagiti daduma mababa inda. Siya sino dagiti pastoral uno barangay pastoral members ditoy apo. Mangidadaulo ti barangay, datoy da. Pro bono mo't tiwagas pa nagserbi tayo, di ket dinante. Apay adda iti gunggunayo. Awan. All out of service. Di ket din. Wagas pa nagserbi. Ngem ti maysa nga kapintasan nga gatad. Wenno agas bannog ket dayta nga panakaibilang. Dikat din iti familia, iti simbaan. Familia, iti barangay. Panangibilang dagiti kameng akasisaan kas kameng iti dakdakkel a familia. Dikat din, ante, nagpaiduma nga rago ken ragsak nga maibilang iti familia, iti simbaan, parokya, barangay, kagimungan, kasisaan. Ngam, daksanggasat na adadagiti kasisaan nga sakit tinak nga pagtaudan ti sakit tinakam. Diket din adtay ay piman adadagiti sadot ken imot a kasisaan. Adadagiti intrigera. Diket din di da pay mabigbig iti sakripisyo nga aramidan yaw. Diket din adadagiti managim bubukod ken dagiti bistrad. No, dati okasyon adada. Isuda pay met nga rod iti talagamot. Kasla isuda ti nagbannog. Ngam no nalpasan ti okasyon, naawanan iti nagpaiduma nga pakaytanukan. Amo nga makitaan. Kakabsat. No daduma makapasakit, makapasair tirik na. Dagitoy nga kalugaran. That is why, aside from social acceptance, we need self-acceptance. That leads us to the second point, self-acceptance.
Mabalin nga bigbigbigan da ka, dagiti tattao, ngem si ka mismo, saan mo pa'y maayat, ti mismo abagim. Ay ayatan da ka, ngem pagdudwaam, ti mismo metlaeng abagim, adaday ta nga self-doubt. So, kakabsat, mind you, more than self-acceptance, we need to accept who we are, our goodness, our ingenuity, even if we know, uray no amo tayo nga da, ti paglabsingan, pagkurangan, kinarasi tayo. Kunada nga rod, popularity is when people like you. Popularity is when people like you. Happiness, on the other hand, is when people or when you like yourself. Happiness is when you yourself like your very being. Iti kinasyasinom no ay ayatem, iti bukod mo abagi, dayta, iti gubuhayan tipod no aragsak. Adda daytoy may isang Latin phrase, nemo dat quod non habet. You cannot give what you do not have. Iso nga, if you cannot accept yourself, you will find it hard to accept others. Dikat din, people who cannot appreciate others are those who cannot appreciate themselves. Dagiti tattao nga numanggagam, dagita nga balikas nga agaon ka dagiti bibigda, umuna pay laeng nga balikas anyamutan. Awampay tinasayaat nga aramid nagtaod ken ka. You are good for nothing. Apay nga kastoy, apay nga saan nga kastoy, apay nga kasta, apay saan nga kastoy. Dadagita kakasta nga tattao, dikat dinapaw. nagrigat nga paboran, nagrigat nga makapudno, kadakwada. No adda dagita kakasta nga taktao, nagrigat nga mga klon ken mangbigbig tin nga pintas nga aramid mo. Saan kayo nga marurod kadakwada, kakabsat? Tati problema, saan ada kayo? Ti problema ket adda iti panangkita da, ti mismo abagbagida. Jesus himself said, love others the way you love yourself. Pudno launay, if you cannot love yourself, certainly you will never be able to love others. Kakabsat, acceptance is a way of loving. Tigagangay nga wagas panangipakita ken panangiparik na, iti panagayat very romantic dikat din. Ngem uray pay no saan mo nga boyfriend no girlfriend, saan mo nga asawa, mabalin mo nga ayatan ti padam a tao, babayan iti panangaklon mo kadakwada. Kakabsat daytoy ti kalidad ti panagayat ti Dios kada tayo. Uray no saan da ka nga aklunen ti sabali a tao, uray no iti mismo abagim pagdudwaam ti panangaklon ken panangayat ti Dios ken pulos saan nga agbaliw. Jesus knew that his Father loved him so dearly. Iso nga uray iti baet, iti pananglalais ken kuana dagiti tattao. Uray iti panangpapatay da ken kuana. He was so confident that his Father loved him, that his Father accepted him. Adu dagiti kanito, saan ang maaklon ti bukod da bagi, gaputa saan da ka nga maaklon ti sabali a tao. Napateg, iti panangaklon ti sabali ken ka, tapno makitam ti pateg mo, ket maaklon mo, met mismo, iti bagim. Ngem, uray no saan da kan nga aklonen ti sabali a tao, uray no saan mo pay nga maaklon ti bukod mo a katatao, aklonen na kati Dios, uray iti baet, iti kinarukar mo. No, adda dagitang mangikuspil ken ka, kakabsat. The best way for you to do, ti kasayaatan nga aramidem, mingmingam latan na tay krus ni Kristo. Mingmingam latan. Oh. Jesus was rejected. Nangisuro ngem
Piman, nagbalin nga dagita nga nagpipintas nga sursuro na, iti nagtaudan, iti panakaikuspil na. It could have been very painful for him to be rejected by his own kailians. Kas nangigan tayo iti ebanghelyo. But he stood his ground. Nagna, iti nagbabaetan da. He stood his ground. He was not accepted in his own hometown, but he took it as an opportunity to go to other places to preach. No didak dinggen ipateg iti daytoy nga ili at dapay dagiti sa bali nga mabalin ko pagserbyan. Rather than seeing that experience solely from the point of view of failure and rejection, Jesus took it as an opportunity of redirection. Iso nga no dagiti mangikuskuspil kada tayo kakabsat. Well, that is a call for us to be redirected. Iti wagas panagserbi tayo. Rejections are not setbacks. Remember that. But setups for success. No saan mo nga napadasan, tinaumsi. No saan mo nga napadasan, itinaikuspil. Maybe you did not stand up for anything that you believe. Baka natiaramid mo laeng ket you are just pleasing everybody. May samot nga dakkel nga dadagsen dayta. Iso nga apo, sapay nga rod ko mapalagipan tayo. Jesus knew who he was. He knew the will of the Father, and because he was consistent in his prayers. Daytamet nga rod apo kuma iti perspektibo ken panirigan tayo. Social acceptance napataglaunay, self-acceptance kasapulan tayo data. Ngem sapay kuma ipangpangruna tayo. Dayta nga panangaklon ti Dios kada tayo. Ket dayta kuma iti agbalin nga nagpaiduma nga nagyan iti puso ken kaunggan tayo nga agaramid iti pagayatan na. We are accepted by God, and by serving Him, babaen iti simbaan, we are loved by Him the best way possible. Kakabsat, sapay kuma, agbalin nga ulidan ni Jesus, babaen iti ebanghelyo anang ngagan tayo. Ti Biblia, ibuksilan na, dayta nga nagpaiduma nga panirigan, wagas kabibiyag nga sapay kuma ipakat tayo. Ket agtultuloy tayo nga agserbi, agayat iti pada tayo a tao. Kas iti panagserbi ken panagayat ni Apo Jesus. Uray iti baet ti anyaman nga panakaikuspil, anyaman nga problema ken parikot. Amen. Okay laang, ante, kayang-kaya, naragsak, agkakabsat tayo, kaya tagtitinulong tayo, titinulong tayo amin, tapno adda, iti napinpintas, nga langen-langen, iti Dios. Tumakder tayo nga rod amin, kakabsat, kat sang kamay sa tayo, nga mangipaduyak-yak, iti pamati tayo, kuna tayo amin, mamatiak, ti Dios Ama, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, mamatiak met ken Jesucristo, abugbugtong nga anak na ken Apo tayo, at imao ti arami ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus, natay ket naitanem. Ti panagririnano dagiti sa santo, ti panakapakawan dagiti basbaso, ket adantumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo iti Apo, agubwayan ti amin nga ayat, tapno tarabayan na tayo iti ayat na, ket mataginayon dayta nga ayat iti baet tayo. Iti tunggal kararag kuna tayo, Apo denggem ti arararaw mi.
Para ken Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken pabadi, tadamakkel ti panagtalekda ken Apo Jesus, iti kasta, matulungan na dagiti tao mang paduas ti pamatida, kumararag tayo. Para kadagiti addaan iti turay, ta saan kumaadagiti bukod da nga interes ti pangrunada at amingen. Ngem igait da kuma nga itrabaho ti pagimbagan ti kaaduan, kumararag tayo. Para kadagiti siyentista ken mangsukisok iti sekreto ti lubong, ken misteryo ti biag. Tati ayat ti Diyos ti mangted ti inspirasyon kadakwada, ket respetarenda ti pintas dagiti pinarswa ti Diyos, kumararag tayo. Para dagiti mangsalaknib iti salunat tayo, ken dagiti mangisursuro, tapno agbalinda silaw dagiti naitalek kadakwada, ket ayat ti Diyos, ti kabuhayan ti pigsada, iti panagtrabaho da, kumararag tayo. Para itigimong tayo, tamaadal kumatek pakumbaba, agtitinulong ken nagtalek itunggal maysa, ket ipatungpal tayo, dagiti aramid tayo, babaen ti ayat, kumararag tayo. O Diyos nga amami, sikati kamang ken sarikad mi, tapno mapapigsa, ken pumaot, ti panagayat mi. Denggem kad dagitoy nga arararaw mi, gapumetlaeng ken Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Kumararag tayo kakabsatap no daytoy daton tayo makaayo ti Dios Ama aman nakabalin amin. Apo iroknoy mi iti altar mo dagiti dato na pagserbi mi ken ka. Ipaay mo ka da kaasi taawatem ket pagbalinem ida a sakramento apakay salakanan mi. Dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo.
Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat rumbeng anong mi kat pakay sa lakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo kendiso, agyaman kami kan kaapo na santuan nga ama, man nakabalin amin ket agnanayo na Dios, gapo ken Kristo nga apo mi. Taiso, gapo iti panangaasi na iti tao anay gamer iti damka, kinayat nga tinagpakumbaba, pinayanak iti birhen nga ina, ket babaen iti panagtutuok na, inispal na kami iti patay, nga awan tungpal na, ket babaen iti panagungar na, imparabor na kadakam ti biag nga awan inggana. Anan sata makidangdanggay kami kadagiti anghel ken arkanghel, ken kadagiti amin nga bunggoy ken panakabaling ti langit, ket ikantami ti imno ti panakaydaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, Dios dagiti amin akarswa, Kilamit ken daga napno oda, iti patay dayda yawan. Hosana iti kamatwan, manay dayaw ti umay, itinaman ti Apo, Hosana iti kamatwan. Pudno unay Apo, abiig ka kinasanto ket sika ti gubuhayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga rod nga ipaay mo ti Espiritu mamang pasanto kadagito adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti bagi na tapno agtutuok, nangalay iti tinapay, nagyaman kan kapin ispisi na, sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Halaan niyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isu amayawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasan, day di pa ng rabiida, ng alay iti kalis. Nagyaman manengken ka, sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan niyo, ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon at ulag. Iso amay buyat to, amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramida niyo daytoy, apangilaglagip yo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Itingarod panangi lagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kaalis si panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tayo paay mo amay kari kami nga dat ito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaton mi Apo, tada kami ang makirano di ti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad Apo, tigla siya manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayon ti ayat na ana Diyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi, ken dagiti amin na papadi. Laglagipem pay Apo, dagiti kakabsat mi amat maturog nga asiin na namay iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, tay paay mo meta kaasim kada kami. Aramidam kumamay, karikam amin, iti agnanayo na biyag. Ket makiranod kam to, kinagasata na Virhen Maria, ngay nati Diyos, ni San Jose na singpet nga esposo na. Kadagiti nagasat nga apostol, ken kadagiti amin na sa santo. Isudaan na kapudno nga nagserbikan ka, dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka. Gapo, ken Kristo na anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, irok na yumikan ka man nakabaling nga ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ingganan. Kumararag tayo, kas iti wagas panagkararag ni Apo Jesus.
Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo. Dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo. Dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy. Ikanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti utang mi, akasmet pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakamot baybayan nyo mannugot ti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Dawatan mi kan kaapo, tay isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babayan ti panulong takaasim ka na kami, kan kanayon kumalayang ngay ti basol may lisi kami, ken iti amin nariribok may kanawa kami. Abayatan ti panangururay mi, iti kinagasat anamnamaen mi, ken iti ay ni Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. O apo mi a Yesu Kristo, kenunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukan niyak, tited ko kada kayo. Saan ka, dadagiti basbason iti mingmingam, tudi ka ti pamati ti iglesyam, ket kas mayanurot iti pagayatam ipaay mo kada siya asikan kuana, ti kapyaken panagkaykaysa, si kang agbiag kenagari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti apo, kan kanayon kumangad da kada kayo. Kakabsat, ipaayo ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Kordero ti Dios, ang mga ikat, kadagiti basbaso. At iti kordero ti Dios, at iti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana.
Kumararag tayo. Apo da kami anataraunan iti parabor, apakay salakanan mi, dawatan mi, tababaen dayto itulong mo, ti agnanayo na panakaisalakan, degdegan na kumaadeg resat ti pamati mi. Dawatan mi dayto gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Kakabsat aday iti special collection, iti daytoy a Domingo, agpaay iti Bible Sunday, agbaay kadagiti komisyon paset iti nakatolikwan na simbaan ti Bible Apostolate. Agtugaw tayo, ket agkanta tayo. Agyaman kang ken ka apo, kakabsat maipalagip kada tayo, daytang debosyon tayo, umuna a Sabado ti bulan, at danto iti Bihilya, apo. May panggap iti dalyasat krus ti Jubileo, agtultuloy kakabsat, ket itaalawas, adda sadyay tampugo, anaggapo lantag, sa maipan ijay besalan, inton Pebrero, may kadwa nga aldaw ti Pebrero, agingga may kapat. Idawdawatan tayo, ket makipagladingit tayo iti pamilya, ti pimusay ni Andrea Rabon, tagalantag, ket maitabon to, inton may katlo, nga aldaw ti Pebrero, iti oras iti alas 8 ti bigat. Kastapay kakabsat, pagyamanan tayo, dagiti sponsor, iti daytoy nga nasanto na misa, dagiti agtutubo, manipod iti Barangay Gabor Norte, ken Bayugaw Weste. Diyos unay ti agngina kakabsat. Ken kastamot apo, ala, kadkadwa endak, inton February 3, Thursday, iti panangrambak ko, iti may kadwa atawen, iti sagot kinapadot ti Dios kanyak. Ket maawis kayo, ti rambak ti nasanto na misa apo, iti alas 10, iti bigat. Sapay kumata, adda kayo. Napatag ti social acceptance. Ket kadwa endak apo nga agroknoy agyaman ti Dios, ta iti baet iti kinarasi ken iti kina incompetent ko iso iti mangkumpunno iti katatao mangiturturong ti wagas panagserbik ket gubwayan iti ayat ken nagpaydu mga rag-o iti daytoy nga kinapadi. So nga apo manen alas 10 inton February 3 maawis kayo. Tumakder tayo. Ti apo ada kuma kada kayo. Bendisyonan na kay kuma ti man nakabali na Dios, ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti rambak ti nasanto na misa,
in kayon ti ayat ken kapya ti Apo. Naimbaga bigat kada tayo amin kakabsat. Agyaman tay ken agrag. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko. Tinabiyag apan nakarik na. Iti pamati. Iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kay tituloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika kang atuan na padi mi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesyam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, isakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang lingkod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumanya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.
kat tayo, iti maming gasot, ti krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Itan ni magasuta tawen, nagayed alanga, napabarutay amin kameng tay, ti arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napanglaw ken bimiyek tay ti salakat. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawad karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayaban na ibaon, ang isuro ang serbi, umanatay ni Kristo buklentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datagyo iti hapon. Panagdayo ken panagyaman, saguti ayat, karingat talina edinggat, maudi at ete.